Hi friends, we are going to learn today daily use words part 1. Let's start. About. About को नेपाली अर्थ हुन्छ बारेमा. त्यसैगरी above. Above. माथि. Accept. Accept. स्वीकार गर्नु. Accident. Accident. दुर्घटना. Account. Account. खाता. Across. Across. पारी. Act. काम अथवा कर्म. Action. Action. कार्य. Active. Active. सक्रिय. Actor. Actor. नायक. यदि तपाईहरुले 0 लेभलबाट अंग्रेजी सिक्दै हुनुहुन्छ भने YouTube च्यानललाई भिजिट गर्नुहोला।